Region 7A, sibul tagumpe ning bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, sibul tagumpe ning bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, sibul tagumpe ning bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, sibul tagumpe ning bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, sibul tagumpe ning bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, sibul tagumpe ning bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, sibul tagumpe ning bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, sibul tagumpe ning bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, sibul tagumpe ning bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, sibul tagumpe ning bie. Ginu, king buri na, mabilug yung pusu, ampo pang kaladua. King balang penandit, tau ing dapat na, king sablang buri na, ning Dios pasakup ya. Ing alang anggang kalam at ing kapayapan king kekayung pamitipun, babie ke kekongan. King alang patugut, ing taung maniwala at mitikdo king kasalpantayanan Union Espiritismo, king banong malyaring igalang ding sablang amanu a babie na ning Dios karing balang metung kekayu. Wa king ulit-ulit, karing amanung miyayagkas kekayu, pakaintindian yu sa ampong talastasan king kekong pamakiramdam. Wa makiabe kayu king alang kayangganan, king buri na ning Dios, king bayung malyaring patibayan karing kekong kasarilinan. Uling ing Dios babie no ing sablang bage a maygit ing bie, pagkalub na karing balang metung kekayu, at ing pagkabie, makanyan yang e kakawang ing balang metung kekayu. Uling ing tune, talatuki king kagulutan nang Jesucristo, ngana ing lakwan ne ing kayang pibale-bale. Lakwan na la ngana ding sablang bage a atiu, ban malyaring tuki, ban malyaring makiabe king buri na ning Ginu. Busten yu ngana, nung makananung ing tau king kayang pamanggalo, ing sablang kapigaganakan karing kekong kasarilinan bayung malyaring ibating ampon ilako. King uli na ning pangataid yu king upaya na ning Ginu, ban malyaring ikayu ing lumakad kayu. Ban malyaring itakbang ding balang bitis na ning metung a talapaniwala. Banong malyaring gawan ampong galmangan ding bage a buri na ning Ginu. E yu ngana pagaganakan nung nanu ing malyaring kanan na ning tau. Uling ing Dios ibie na ampon pagkalub. King maniwala kekayu ninuman, at e na ngana ganakan nung nanu ing dapat a imalan a isulud na ning tau. Nune maygit pa naman ing kekayung pamaniwala, ban malyaring ikayu maygit yung itaguyud karing sarili yu ing bage a malyaring ikasulung no ning taung maniwala king kayang kasalpantayanan. King uli na ning alang patugut a kekayung pamakiramdam karing amanu, nung lawen da kayu ngeni ampo pang batiawan ikong sabla, ing ikayu ing banal na kongan, king uli da ring amanu, king uli da ring pamagaral, ban malyaring ing tau makanyan nong saliksikan ding balang amanu a kayang daramdaman. Wa, ing Dios karing balang penandit, makanyan nong lalawan ding kekong kasarilinan, makanyan nong babatiawan ding kekong pusu. Nung ninu at ninu pin ngana ing tune talatuki king sablang buri na, ban malyaring iti patibayan na king kayang sarili, king iya pin at iya pin ing alagad a tune a malyaring mabatyo karing balang metung kekayu. E mu king penandit a ini ing matangal kayu. E mu king penandit a ini ing gagawan ye ing metung a pamanyambo, ban malyaring ing Dios makanyan yeng purian ampon sayuan king pangayespiritu na ampon king katutuan. Pakikuanan yu pin potang ikayu ing atin na kayu king lual, mas maigit yung patutuanan king sarili yu, king ing tune katutuan ing atyu ne kekayu. Ban malyaring manatiling ganap king tau. Ban malyaring manatiling ganap king aldo-aldo ampon bengi na ning kekayung pangayatyu, ban maigit king ikayu ing maigit nung tune taladapat ding balang sarili yu. Kanuanan yu ikong sablang maniwala king kekong kasalpantayanan a kekayu a nanuman a e malyaring panyulung king kekong kasalpantayanan. Nune ing imbutan yu ikayu ngan ing mangapatutuanan kong ganap karing aldo yung paintungulan. Ikong sabla, membro ating katungkulan, disan at dinatang, maging mayap ko sang aluwagi ikayu ngan. King ati yung mesabing tuknangan, ban malyaring nung atin mang akakit yu ing malating busbus king ati yung tuknangan, ngana ing magap na kayu king ban tingupayang iti at kekayung larinan. Kanita, matangal ya ing balang metung kekayu a nung sanu ing maging mayap a aluwagi ing pamanggalo yu. Manyuri, manalastas karing balang penandit, uling e no biru ding oras at panaun kekayu. Ding amanu balik-balik lo karing kekong pakiramdam. Maigit yu sang sesen karing kekong sarili gambulan ding amanung kekong daramdaman ban kanita king ikayu ngan ing mangabiasa kayu. Ban kanita king ikayu ngan potang ing tau ing atyu ne ing tune kabiasnan king kayang sarili. Agyang nanu ya mang tuksu iti at e na na koluban. Uli na ning ikayu ing mebiasa na kayu, itang nganang mapait, maging mayumu ya king tau. King uli na ning kekong pamagaral king kekong kasalpantayanan, ikong sabla, ikayu ngan, aduan kung mulit pakisabi kekayu ing mapanalangin kayu. Dudurut ne king yatu ing galgal na. Mababatyo ne king yatu ing galgal na. E buring sabian king yaku ing pamatakutan ko ding kekong sarili. Sasabian ku ing bage a anti kanini ban malyaring ikayu ing miyabe-yabe kayu. Manalangin, manyad king mayupayang Ginung Dios, ban tingupayang e yu na tangalan ing masikanang galgal ning yatu yung kakarinan. Pakabitasan yu ikong sablang talapaniwala king kekong kasalpantayanan, malaut malapit man ing kekong panamdam, potang ding kekong kaisipan at ding kekong pusu maging metung la mu king buri na ning Dios. Alang maging masulit ing kekayung pangabilian king uli da ring turu a kekayu daratang. King uli da ring pasabi a papabie na ning Dios kekayu. Ban ting upayang ing tau makanyan nang gawan ganap ing kayang katungkulan, sasakit ing kekayung kapanaunan, babayat ing kekayung pangabilian king uli da ring material a atiu yung matatangal kekayu. Ngakung mengamanu ketang napun a minunang dela ku kekayu. Ingatan yung maigit ing kekong sarili at ing kekong pangabilian karing sarasarili yung tuknangan. Ngakung mengamanu, e magtiwala ing ninu ya pa man. Uling deti ngana e yu kamalayan ding atiu yung tutuktuk karing kekong balang pasbulan. Anya ing pamaniasat kapanabilinan karing balang metung kekayu. Ban kanita, alang malyaring masintang, alang malyaring miyabuban kekayu metung man, king uli da ring kaparalanan a miyabie ampon mipagkalub karing balang kekong pakiramdam. Ing panaun, ing panaun, makaras ne atyu ne kekayu. Pakikuanan yu ikayu ngan, bayu ya sana lumbug itang aldo, ing makapalanginako king imalan a atiu yu. Ban kanita, kanuanan, kapayapan, ing malyaring tanggapan na ning tau king uli na ning kayang kasalpantayanan o katatalakaran. Magmetung la ding kekong panamdam king mayap a dapat a buri na ning Dios karing balang metung kekayu. Misaup-saupan, miyabe-yabe, magmetung king lakad, magmetung a panamdam king uli na ning lugud a babie na ning Dios kekayu. Daragul ing danup, lalaganap king yatu. Anya daragul ing kasakitan. Yan akakit yu at ababatiawan karing kekong panimanman, ing miyayaliwang agle a bitbit na ning yatu yung kakarinan, king uli na, king alang patugut ing siwala na ning Dios e tutuknang. Ing kulait na e tutuknang dapot dakal la ngana retang maging maklak at e ra pakiramdaman itang siwala at kulait na ning Dios